Apa itu batu kering? Batu kering atau yang disebut juga dengan batu non-produktif adalah jenis batu yang tidak menghasilkan dahak. Umumnya, batu kering bukanlah gangguan kesehatan yang perlu dikhawatirkan. Adapun penyebab batu kering antara lain, yang pertama itu ada asma, merokok, polusi udara, virus, dan GERD. Cara mengobati batuk kering, yang pertama ada berkumur dengan air garam, menambahkan madu dalam minuman, mengkonsumsi makanan dan minuman hangat, menggunakan pelembab ruangan, berkonsultasi dengan dokter. Adapun ramuan yang kami pakai dalam mengatasi batuk kering adalah dengan menggunakan bahan-bahan jahe, kunyit, madu, jeruk nipis, dan air. Di sini kami membuat video cara membuat ramuan untuk mengatasi batuk kering. Di sini kita yang pertama itu mengupas kunyitnya, kupas menggunakan pisau cutter hingga bersih. Dan jangan lupa menggunakan sarung tangan ataupun handscoon agar lebih steril. Selanjutnya, di sini kita memotong jeruk nipis jadi 2 bagian. Setelah itu kita membersihkan jahe menggunakan cutter, dan tidak lupa menggunakan sarung tangan. Di sini kami menggunakan jahenya hanya sedikit ya. Dan selanjutnya ini kita potong-potong kunyitnya kecil-kecil. Setelah itu peras jeruk yang sudah dibelah tadi menggunakan saringan ke dalam gelas. Peras hingga airnya keluar semua. Setelah itu kita siapkan blender untuk menghaluskan beberapa bahan-bahan yang sudah kita siapkan tadi. Yang pertama itu ada kunyit, jahe. Itu jahenya 3 potong. Lalu tambahkan air jeruk nipis yang sudah diperas tadi. Setelah itu kita hancurkan di blender hingga halus. Setelah
halus, kita saring lagi agar serbuk-serbuknya atau ampas dari bahan-bahan tadi tidak mengganggu saat diminum. Setelah itu kita tambahkan madu beberapa sendok agar rasanya tidak terlalu asam karena ada jeruk nipis tadi. Dan juga madu ini mempunyai khasiat juga, bukan hanya perasa. Setelah itu aduk hingga madu dan jamunya bercampur. Setelah itu kita masukkan ke dalam wadahnya, yaitu botol sudah disiapkan. Setelah itu kita tutup dengan rapat